Baitu bantu mwe, timungambira ekirikwenda kuba omuri Ngoma ebiro bishatu by'Okwikumi n'ebiri. Abantu ka nindeeba nibakora oku n'oku, abantu ka, ka bayesharinga, ka baagura amagooti, bakagura amasaati, ka baagura za batsi, hano karyandarira abanyarujumburamu. Ka naagwerwa akagwe ekirikwenda kuba omuri Ngoma n'enki? N'enki? Ai! Hapana! Humura! Ebiro ni bishatu eby'Okwikumi n'abiri omwaka 2024. Abantu twena nitwija kuba turi aha mwanya gwa Kankunda Gardens omuri Ngoma obwo nitugwigura omu butongore. Ai bambe! Eizooba eryo otaferwa choirs nka Zion Choir. Melodious Family Choir. Twakushukuru Bwana kwa kutupenda, upendo wa vitendo si ule upendo wa maneno. Happy Singers Kiyonga. Niwe koni yanje eyingenderaho, niwe ngabo yanje enyekingiza, niwe Nshozi Bwera Choir. Kyenkwanzi kya Muyenje Segyo neyera Neturwa abariisa hamwe n'abahingi. Abeshongozi nka Martin Kada of Uganda, the Western Music Designer. Agumeho Yoweri Tukamuhabwa Nyamuhanga. Enimi y'omusi tetagyenda. Nagyenda nitubonabona. Lijime. Yesu nakagumeho, Yesu nakarabare. Papeke. Gyenda na Ruhanga gyenda n'oburyo, mwena mwije nabatambira iriho. Hamwe n'abeshongozi abandi. Ese mwana ngu waatutambira ebyo byona waareeta amaata n'akatonkisa n'omushaija ngu rya emembo yandanga. Mbwenu nyije n'omukazi wangye kakika n'abaana nitutahira busha. Okutaahamu n'omutwaro gwonka kandi VIPs emitwaro ebiri, emeeza emitwaro ikumi, emiryango eryigurwa shaaha mukaaga z'eihangwe okuhitsya omu kasheeshe. Ebi byona bitebeekanisiibwe Slee Stars hamwe na dayirekita wa The Zion Choir. Okwenda kumanya ebirikukira ahari ebyo nari shi kubuukinga, teera enamba ezi, noti 783 08 15 11 ninga noti 759 31 31 34. Mwije tusheke, tushemererwe, tugaaniire, tutarame. I don't ever slow up, no I don't take shit I got no love for the fakeness If you wanna play tough and wanna hate this I'll always show up I don't ever slow up, no I don't take shit I got no love.